Vandimwe gera mwisimbi show bakwambike ubundi uhinduke ng'umuzungu dore nangu ubungu aha ni mwisimbi show kusha nambaye ibikaruvate ibikini biki none mbaye ubusirimu isimbi shop Terese oya twatangiye nanjye ninjye ari byose narabumbishije nuko ari ibintu ugiye kureba nk'iyi minsi sha ni na Kimirongo narahageze oya erega nukugira umuntu ajya komera era bintu byose ni ibyange n'ibishanga n'ibirombe. What? Natetse. What? Natetse. What are you saying? Sibyo sindi kukubwira. No. Naho nagezeyo nabira muri bira bihugu byateye imbere hose nagezeyo. Nagezeyo da. No, speak in English. Speak in English. Imbirigishi nazo twarazi tumetsaga zikasamuka niraruguru. What? Kibagabaga niriya mu ni rusororo naho zagiragayo. What? Natetse genda kubwire ngo natetse ndagura kunyu. Guteka natetse. Okay. Uko harimo ibijumba. Ndagura kumva ikinyarwanda. Genda vugiye ngo Nga. What? Nga. Urukundo. Nga. Umutima. Ekibitera. Cheya. So. What? Cheya is mouth. Cheya mouth. Noneho umutima. What? Urukundo. Love. Munzu. Tukibera mu ndakire n'umuntu zaje kubona tukajya twibera mu nzu byo guhaha byo najya ndihiringa nange ngashaka ukuntu ndajya guteka n'imitwe. What? Mitwe? Mitwe. Okay. Wait. Speak in English, please. Is me. Nge nawe tugakundana. Me. Love. Umutima nge nawe tugakomeza tukabana. Kabana means what? Ng'umugore n'umugabo. What? Umugore n'umugabo. Gabo. Gabo. Speak in English. Speak in English, please. Lendo ko bigiye kunjanga gutereta abazungura. Wabaye umuzungu ndamisatsi miremire ufite. What? Umugore n'umugabo. Speak in English. Atu nawe urudomoro. Nakubwire ndagura kunyumva. Umugore n'umugabo tukagenda tukibera mu nzu yacu ndago tuzakodesha. What? Ubwo ari ibisharagati tuzapfa kubibana. Speak in English. Rundo nago n'urudomoro. What? Igihe nakubwire ndagura kunyumva. Okay, I'm going. Urangitse ngunda cyangwa ruhanga rubandagaza ngunda. Are you crazy? Umugore n'umugabo. Are you crazy? Ndagukubita. Are you crazy? Ndakubwiye ngo ngunda. Kikindi gihe umuntu yakibwiriye sha natwe neza umutu ngunda. Are you crazy?
urugukoroga nde ngunda What? kandi ndakumena ugo mutwe ndakubwiye ngunda cyari yo mikino muba murukozana What? uri umuzungu udasa n'umutuku Okay, ngunda ndakubwiye ngo ngunda ndakukubita gusatura ugo mutwe ndata ngo Satura what? ndakubyagiza ngunda yewe mukobwa Ndakwiyamye wanye nayo mbwa ntukazagimenyera abantu. Bajya ngo uri umuzungu sha kazunguza umwoyo mu ndozi